Everybody rock. Everybody rock. Rock. Everybody rock. Everybody rock. Everybody rock. Kochana mama, jest tu bardzo fajnie. Chodzimy po lesie, pani ma atlas grzybów jadalnych. Wszyscy się struli, a najbardziej wiesiek. Pewnego razu zaświeciło słońce. Poszliśmy z panią paść krowy na łące. Rolnikom w pracy trzeba pomóc było. Przy tej pomocy dwóch się zgubiło. Everybody rock. Everybody rock. Everybody rock. Rock. Everybody rock. Everybody rock. Everybody rock. Kochana mamo, jest tu bardzo fajnie. Powoli z flaki płynie lemoniada. Siedzimy w krzakach, jaramy szlugi. Pani kawały nam opowiada. Skauci piwni, zastęp zgrywusów z brylantowych spinek Elity i Teja, nie wszystkim się podobali. W 1986, po koncercie, którego nie było, w Chrubieszowie, obrazili się na nich zwłaszcza ponuracy o karawaniarskim poczuciu humoru. Na karierę Janusza Rewińskiego ta zmyślona afera nie miała żadnego wpływu. Pamiętał wszak, że przed laty w Radomsku też ktoś siłą ściągał spodnie z Niemena. Chociaż skauci piwni niewątpliwie dokonali przełomu w życiu artysty, wiadomo, popularność, przecież nie należy zapominać o Rewińskim jako autorze i piosenkarzu. Jako autor zadebiutował tekstem piosenki Poszło z dymem parę lat w 1975 roku wylansowanej przez Andrzeja Elmana. 5 lat później, Rewiński jest zawstydzająco skromny, był już własny przebój. Spróbuj. Wreszcie doszło do nagrania płyty Star a nie i do wydania kasety Zadyma. Zadyma to taki country and eastern, czyli zbiór obyczajowych śpiewanek o rzeczywistości widzianej oczami polskiego kierowcy. Ot taki jednosamochodowy konwój, taki polski C.W. McCall. Porównań zresztą jest więcej. Rewiński autor przypomina trochę Jana Pietrzaka. Rewiński monologista to jakby nowy Wiesław Dymny. Rewiński aktor wywodzi się ze szkoły Bogusława Kobieli. Ale już rewiński piosenkarz jest podobny do jedynego, niepowtarzalnego, oryginalnego Janusza Rewińskiego.